Экии, хүндүлүг көрүкчүлеривис, бөгүнгү дамчыдылгавыстың темазы — Тываның аржааннары. Киржикчивисти таныштырыптайн. Медик, социал болгаш удуртулга айтырыгларының шинчилел институдунуң аржанология, санаторт-курорт болгаш улусчу эмнээшкин салбырының эргелекчизи Мария Кыргысовна Наксыл. Экии, Мария Кыргысовна. Экии. Бистиң дамчыдылгавысты 3 чыл бурунгаар эрттирген болза, ынчан дыка эки таарымчалыг турган. А бо коронавирус хамчыктыг аарыг дээш аржааннарга чоннуң дыштанырын кадыын быжыктырарын хоруп каан. Ынчап бээрде бо 2-3 чылдарда аржааннарның шинчилели кандыг байдалга эрткен ирги? Тываның аржааннарының хөлдериниң дугайын 19, 20 чылдарда-ла Россияның улусчу кызыгаар округунуң бир дугаар даргазы Александр Михайлович Африкановтуң база оон-даа өске эртем-шинчилел ажылдарын чоргузуп турган эртемденнер болгаш аян-чорукчуларның чүүлдеринден көрүп номчуп болур. Чижек кылдыр мындыг чүвени чугаалаайн. 1896-99 чылдарда ол улусчу кызыгаарның хайгааралының даргазы турган ол Александр Михайлович Тывага чаңгыс катап эвес кээп турган болгаш тыва чоннуң амыдырал-чуртталгазын база көрүп, эскерип чораан. Ол дугайын мен нептереңгейи-биле бистиң Сергей Күжүгетовичиниң дем чеди томнуг антологиязындан номчаан-дыр мен. Бир тыва, ийе, тыва, «Урянхай тыва» дептерден-даа база көрүп номчудум. Ол дарганың бижип турары-биле дем Чөөн Сибирьниң ол орус география ниитилелиниң парлалгазы, ол «Медиалег» деп, «Известия» деп ол парлалгага бижип турары-биле чүүлдерин-даа алырга, мында мынча деп база бижип турар аан. Ол Тус-Хөлден тусту тыва чон-даа, дем орус садыгжылар-даа анаа бөдүүнү-биле ускаш, кандыг-даа хайындырыышкын чокка ажылгап турарлар деп. Чылда 246 тонн хире ол тусту болбазырбайн, ол ындыг ол 16 ажыг буут ийин-не, ону ынчалдыр чылда Минусинскийже чоргузуп турганнар соңгаар. Ол хире мен ону чүге чугаалап олур дээрге, бистиң Тус-Хөлдүң кайы хире байлааның көвейин мынчага дээр, ол 1800 чылдар-дыр, ам бо каш чыл-дыр. И бөгүн канчалдыр ажылгап турар-дыр бис. Ам-даа бодунуң эмнээшкин кылыр шынарын саскытпаан деп, чидирбээн деп, ону база демдеглексеп тур мен. Оон 1930 чылдарда, ханам, 35 чыл-дыр ол, 35 чылда Левченко деп ол шинчилел кылып турган кижи база Тыва Арат Республиканың ол минералдыг аржааннары болгаш хөлдери деп шак ындыг чүүлдү база үндүрген болуп турар. Минералдыг суглар болгаш магаштыг хөлдери деп. А 50 чылдарда Блюменфельд ол Тываның курорттуг байлаа деп база ындыг чүвени үндүрген болуп турар. А 60 чылдарда ол Пинекерниң Тываның минералдыг суглары деп бижип турар шак ындыг номнар база бар. Ол Пинекерниң оозунда мындыг чугаа бар. Ылча аржааннар дээр бистиң ол аржааннарывысты. Чүге ынчаар адай бердил деп чүвени мынчалдыр чугаалап болур. Минералдыг тургузуу 1-ден эвээжеп кээрге, 1 литрге 1 граммдан эвээжеп кээрге, ол анаа суг-биле дөмей деп санаттына бээр аан. Ынчангаштың канчап аңаа эмнээшкин болурул деп, ындыг чигзинчек байдалды ол кижи ынчаар чонга, эртемденнер аразынга тургускан турган. Оон бистиң бо ам 80 чылдар үезинде бо бистиң ам аржааннар дээш кончуг-ла ханам хөй ажылдап турган кижи Арыкчаа Карагас-Донгак-оовна бооп турар. База бистиң ол химик эртемнериниң кандидады кижи-дир, оон геолог эртемденнериниң кандидады Калин-оол Серээевич Күжүгет, оларлар база Томскунуң, Иркутскунуң институттарының эртемденнери-биле 70 ажыг аржааннарны ол хынап, гидрохимиктиг, геологтуг болгаштың, геофизический дээштиң, микробиологтуг болгаштың, ол радонун дээш, оон экологтуг байдалын дээш шак ындыг шинчилээшкиннерни база кылып, ном-сеткүүлде бижээн туруп турарлар. Ам бо сөөлгү 2 чылда айтырып тур силер, сөөлгү 2-3 чыл деп. Харын 19 чылда ам үнүүшкүннер элээн болган, 21 чылдар ам силер боттарыңар билир силер, кандыг байдалга эрткенивисти, ынчангаштың ол ажык шеглээн турган. Сөөлгү каш чылдарның аржааннарының ылаңгыя катап химиктиг составын болгаш ол геологтуг, ол янзы-бүрү шинчилгезин кылганының түңнелинде чеже дебит, чүү-хөө дээш, чеже шынары, дем чыдар байлак, күжү, объёму аан. Ол дебит, ол черлерин дээштиң мындыг хыналдаларны база кылып чорусканнар. Элээн хей черлерни алган. Ну, ап көрээлиңер даан, чижээлээрге, Сүт-Хөлде болур болза, Суглуг-Ой, Шыыраш дээн-дир. Кызыл-Хемчикте болза, Кӧгээн-Булак дээн-дир. Чаа-Хөлде болза, Аржаан, Ажыг-Суг-дур. Өвүрде болза, дем Адарган-дыр, Чалдыг-Тал-дыр. Оон дээштиң ам Мөңгүн-Тайгада Ас-Баты дээштиң ам ол аржааннарны шуптузун көрүп, шинчилээн болуп турар. Даже мээң билирим, бистиң бо чүрек өргүн чүвевистиң чоруп турган мен, ол хыналда улустар чорузуп турда, бистер ынаа черле сонуургап, үнүп барып база көрүп турган бис, ажылдакчылар. Мындыг ажылдарны чогум чоргузуп турар. Ооң кадында мындыг ажылды кылып чорусканнар. Ажыг-Сугнуң ол суун алгаштың, бистиң бир аспиранты, бир эмчини аспирантылап өөренип чоруй барган турган, биске ажылдап турган эмчи, аныяк эмчи. Бурятияның ол эксперименталдыг биология, ол СОРА-ның ындыг ол салбырынга. Аржаанны ам ол күскелерге эжиртип, ынчап тургаштың аан, оон анаа дем контрольдуг күскелерни көрүп тургаштың кылырга, ол аржаан ол язвалыг, шак ындыг аарыглыг күскелерни ол оозун экижидиптер болган ындыг аан, шак ындыг. Ол дээрге, ийе, ол дээрге ам ол доклинический хыналда дийин, ажыл дийин, шинчилел ажыл, ол кижилерге эмнээриниң бертинде өөренип көөр деп чүвези ол-дур. А ам кижилерге ол чүве кандыг боорул деп чүвени база эрттирер ужурлуг. Ам ол чүве бо мындыг үе тургустунуп келгени-биле болдум мен барган чогум. Бистиң ол эмчивис кандидадын деп адын камгалап алган, ам уже ажылдап чедип келген. Ындыг база болуп турар. Бис аржаан суглар дугайында чугаалажып тургаш, чүгле ооң-биле мону төндүрүп каайн, ол талазы-биле. Ам, Мария Кыргысовна, Тывада ниитизи-биле каш аржаан барыл, изиг аржааннар биле соок аржааннар деп ийи бөлүкке чарар бис. Ону мынчалдыр чарар дийин база. Чүгле ана изиг-соогунда эвес, мен баштай мынчаар чугаалаптайн. Бо шупту Тывада бистиң улустарның алганы-биле 200 ажыг аржаан болуп турар аан. 74-ү минералдарлыг тургузу эмнээшкинге тааржыр болуп турар аан. Ам ол 74-түң 20-зи хөлдер, тустуг болгаш малгаштыг хөлдер болуп турар. Ынчаарга 128 аржааннар, оларны ам кошкак тургузуунда минералдарның саны деңнели кошкак болуп турар. Ол дээрге 1 миллиграммдан эвээш аржааннар дийин. Ындыг аржааннар дыка хөй. Бистиң тывалар колдуунда хөй кезиинде ол чурттап турар черинден ыраак эвес ындыг черлерни ажылгап, шаг-шаандан, үе-дүптен ажылгап чорааннар. Бо сөөлгү үеде Донгаков мындыг ажылды база кылып чорускан, ол шупту аржааннарны бөлүктеп аан. Чижээлээрге, чөөн чүктер, соңгу чөөн чүк дээн хевирлиг аан. Ол үүшпел-дир, тары, снаар ындыг-дыр бе? Ол Оон Мурнуу-Чикче дээрге бо ам бо Байык-Хөл, Уургайлыг бар-дыр бе, Арголикти ол тывалап чогум шын ады Уургайлыг, уурай турган черде болгаш Уургайлыг дээр-дир, Маңнайлыг-дыр, ынчалдыр чоруй баар аан. Оон соонда ам доо барыын талазында ам ол дем радоннуг соок сугларывыс бар. Ам сөөлгү үеде элээн ындыг шинчилел кылып турган чүве чойган аржааны болуп турар. Чойган аржаанында бүдүн Тывада бар изиг соок аржааннарны ында чыып каан-биле, бичии Тываның аржааннарын ол чойган аржаанында ол аймак черде чыып кааны-биле дөмей болуп турар чүве дийин. Ында малгаштары база бар, изиг соок аржааннары база бар деп. Ынчалдыр ол бижээн чойган аржаанын Тываның ол ындыг жемчужиназы, ындыг үнелиг чери деп номунда ынчалдыр бижип турар чорду. Мен ону номчудум, чогум барбаан мен. Бистиң ажылдакчылар, кылыстар аңаа ажылдап, Томскунуң курортология институту-биле улуг ажылды чорускан турган. Бедик черлерлиг аржааннарга хан базыышкыны бедик улустар дыштаныры, эмненири таарымча чок аан. А давлениелиг улус азы хоочураан улус кандыг аржааннарже кирер болза эки? Мен аржааннарны олче барыңар, боже барыңар деп шуут черле ынчалдыр чугаалап шыдавас мен. Ынчалза-даа мындыг чүвени албан ана кол дүрүмүн билген турар ужурлуг. Бедик черлерге, 1000 метр ажыг ол далай деңнелинден бедик черлерге улгады берген хан базыышкыны үргүлчү улгады берген турар улустар барбааны дээре болур. Чүге дээрге ол ам бедик чер дээрге-ле ынаар чедери база дыка берге-ле огай. Ол база дыка улуг болур. Чүгле давлениези улуг, ол хан базыышкыны улуг эвес, дем өт-ат кестирген суг улустар бар боор-дур бе? Ол улустар суг ындыг черлерже, орук багай черлерже барбас болза эки. Ол аржааннар дээрге-ле курорттар-биле дөмей, бир эвес аарыгны ам чаа чоокта аарып эрттирген болур болза, ынаар барган ажыы чок. 6 хире айны черле манап аар болза эки. Ынчан чүгле эмчиниң сүмези-биле ынаар барып көөр аан, ынаар барып болур. Но амыдырал-чуртталгада мен мындыг чүвени көрдүм. Тыттыг-Дөргүн аржааны. Ол Тыттыг-Дөргүн аржааны дээрге Тээлиден 18 километр бурунгаар Шиңгээ каъттап черде ындыг аржаан-дыр. Ол аржаан соок аржаан. Ол демги пресный дээн азы ол меге аржааннар деп турган черлерге хамааржып болур. Шак ындыг аржаан-дыр. Ында чүү ындыг эмнээшкинниң эгези чүл деп ынча дээр болур болза, мен мынча деп санаар мен. Соок суг 4 градус. Ну, 3-4 градус. Оон ол шоргалап бадар. Шоргалап баткаштың, ооң ол шорганың кайы хире шыырак батканындан, күжүнден дем Шарко ол душтар ышкаш, ынчалдыр кижиниң мага-бодун, кежиниң-даа туруп турар шупту ол нерви болгаш өске чүвелерни ажылдадыптар, шимчедиптер. И ынаар элээн үр ынчалдыр шупту бодунга кирген турда, ол ынаар шупту чулуктарны болгаштың хан-дамырны ажылдады бээр, нервилерни ажылдады бээр, ынчангаштың кижиниң ниити байдалының ол оттуруп, быжыктырып, быжыктырып, ынчап кээр, ындыг болуп турар. Колдуунда чижектер көрген силер бе? Ол аржаанга эмненип алган улустар-биле ужуражып чугаалашкан силер бе? Мен ол Тыттыг-Дөргүн аржаанын мынчалдыр көрдүм. Бирээде бодум мен харын ам 15 чыл бурунгаар эле ынаар шала аскап келген мен. Аскап, аарып, канчаар-даа сыкыртып, блокада кылырга бичии када экижээш, оон соонда хоружак бистиң ол Серебрянкага-даа эмнелиримге ындыг болган. Оон соонда мен ана уже улгады берген кижи-дир мен, уже 60 хар ажа берген турумда-ла, оон ында таныштарым мени аңаа барып көр даан деген. Ам көрдүңер че, мен анаа кылаштап келдим, аскаңнавадым-даа. Бо сандайдан куда олуруп шыдавас турган болзумза, ол аржаанга киргеш, ынаар сандайдан куда олура бээр кылдыр үш дугаар хүнүнде эскертини бээр чорду. Оон аңаа чоруп турган болгаштың, аңаа кээп турган улустарны улаштыр кирер херектиг олар. 3 чыл улаштыр албан, оон соонда 1 чыл дыштаныр дээн ышкаш. Ындыг чүвени эрттирипкеш, 5 дугаар чылда чеде бергештиң, бир Хакасиядан, Аскизтен кээп турган өг-бүлени база катап көргеш, мырыңай ана шуут тырттырып алган, бижип алган мен, ана улустарны бериңерем меңээ, черле интервьюду мен барып даргамга чугаалап көргүзейн дээштиң, институтка дээш. Ынчангаш мен ол кижиниң кээрде кылаштаары шуут чаяңнаар, дыка элээн ана шуут ындыг утиная походка дээр, шак ынчалдыр чоруп турган кижи чүве, оон уруу өөнүң ээзи-биле чоруп турганнар. Ам кандыг болду дээримге, бо мында чылдар келгеш көрүп тур силер, мен көңгүс анаа кылаштап, шынап анаа кылаштап турар, анаа шуут ындыг аан, ол ынчан ышкаш арны-бажы хөлүргей-даа эвес, ындыг анаа эки, ам бо мындыг апардым, эки апарды, мен ону көрүп тур мен, ам бо чылын үш дугаар кирерим ол, ам ооң соонда бир дыштанып аар ыйнаан, бо улустуң, ол чоннуң чаңчылын черле сагыыр апаар, ооң соонда база келир бис ыйнаан деп. Өг-бүлеңер ишти, бо силерни үргүлчү бээр кады кээп турар улустарыңар кандыг-дыр дээримге, уруумнуң кежи үргүлчү аллергия ынчалдыр турган. Ол кижимниң оозу боду бистиң эскербейн эрте берген болду, бир миннип кээривиске деп, ынча деп чугаалаар. Ооң соонда ам ол ам чүге ындыгыл дээрге, мээң чугаалаан ол ындыг байдал-дыр ийин але, хотя дем пресс-биле аржааннарга хамааржыр-даа болур болза, ам ол соок суг, ооң күжүжү, ооң соонда ону үнелеп, хүндүлеп келири, тываларның кончуг чараш чаңчылы аржааннар. Ону канчаар-даа шуут хоруп база болдунмас сен. Оон бо кончуг берге үени эртип алгаштың, ынчалза-даа бо хамык дүрүмнү сагып тургаштың чоруп турарын бистер бо четкилерден көрүп тур шей бис, социал четкилерден. Ол Тарыс бөлүк, доо Бел бөлүк дээштиң ындыг ана кол улуг хөй улус чыглыр аржааннарны мен эскерип көрүп турдум, хайгаарап турдум, кайы хире улус чоруп турарыл дээш деп. Ынчап кээрге, 19, чүге, 17 чылдан эгелээштиң, 18 чылдан эгелээш бистер бо кадык-камгалал яамызы Алдайның 15-тен 7 айның 15-ке чедир аржаан айы кылдыр санааштың, ынаар ол медиктиг эмчилер барып турар кылдыр ындыг доктаал. Фельдшер пунктузун. Ийе, ындыг, ийе, фельдшер деңнелге ындыг, ону организастап, улустарны чоргузуп турган. Кым палаткада туруп алгаш, кымнарга өг тилип бээрил, кымнарда анаа ындыг бажың чыггаш хевирлиг ындыг чүвелерни, ындыг ол тус черниң улустары азы аржаанның ол индивидуальный ол ажылдап турар арендатор кижилери берип, ынчап турганнар. Колдуунда ол эмнелге чери ынаар улустарны чоргузуп турган. Ынаар кымнар кээрил дээрге, аңаа анаа дыштанып турган кижи бүрүзү барбас аан. Чүгле анаа хереглээш баар кижи баар. Доо бажым аарып тур, мынаа киреримге мындыг-дыр, мындыг-дыр дээш, арга-сүмезин алгаш, хыннаткаш, оон эм-таңын таарыштыргаш, оон азы ам-даа уламчылаар бе, азы чоруптар болза эки бе дээш, ындыг чүвени кылып чоруп турганнар. Шак ындыг аржааннар 28 турган, үш хөл чоруп турган бистиң ынаар баар. Ол улустарның эң хөй баар черлеринге аржаан бүрүзүнге база тудуп шыдавас бис аан. Чижелээрге, ам бо Чөөн-Чүктен эгелээр болур болза, ой, Чүрек-Дөргүн-дүр, аңаа ханы турган-дыр. Доо оон бо эң-не хөй улус баар черивис Тус-Хөл. Тус-Хөлде ол аңаа, ол Тус-Хөлге дөрт хире эмнелге чери бот-боттарын селчип олчуп, аңаа ол дежурствону ол эрттирип турган. Ол Таңды, больница бирээ дээштиң. Ынчалдыр доо ол өске эмнелге-даа черлер, уругларның реабилитациязын кылыр центрниң-даа ажылдакчылары ынаар ажылдап турду. Ынчалдыр-ла ийи дугаар больница, больница дээш, ону ынчалдыр чоруп турдулар. Психбольницаның база ажылдакчылары. Оон районнарның база, дем чугааладым, 28 аржааннар, үш хире хөл, шак ындыг черлерден оларның оон Август төнчүзүнде олар биске отчётун бээр турган. Чеже кижи оларга кээп турганыл деп аан. Дем чугаадым. Ынчап кээрге, чижээлээрге, 18 чылда, 18 чылда бистиң 18 муң хире кижи ол аржааннарга дыштанган, ооң 7 процентизи уруглар болур боор. Ой, 18 кижи дыштанган, оон эмчиже 10 хире процент улус обращаться-ланыр, баар аан. Оом чок болза холун балыглап каптым, тен киирип алдым, чүү кандыг дээштиң, мындыг улустар келир. Ынчап кээрге ол эмчиге барган улустар 10 проценттен улгатпас боор чорду. 11, 12 ол-даа черле көрбедим, 17 процент ынчалдыр болур чорду. Ам оон оларның иштинде бичии уруглар база бар болуп болур чорду. Ам колдуунда чүү дээш дээрге, давлениези улгаткан, оон чок болза ол бичии уруглар дымаалай берген болур. Чүге дээрге бичиизинден алгаш соок чанып алгаш, халып кааштың, эстедип келген болгаш ындыг болур чорду. Ынчан бир эвес 18 муң хире кижи дыштанган турган болза, дараазында чылда 21 муң. Ынчан улустарны элээн хөй демги ажылдакчыларывыс база ам билир апарган, демги улустар база чөлээр ынчалдыр кирип, боттары база чамдыкта шала ындыг улустарын көрүп каап чоруп турар апарганнар. Ынчангаш 21 муң болган, 20 чылда харын ам улустар баштай чоруп эгелеп турду ошоп, эгезинден тура хорулдал турбаан, ында чөпшээрепкен сөөлүнде база барган болгаш, уже үш катап эвээжей бээр чорду, 6 муң ажыг, 7 муң хире кижи болду. Ынчап кээр чорду. Эң-не хөйү харын ам бо Тус-Хөл болур, аңаа 8 муң, 9 муң деп турду. Сөөлгү чылдарда көңгүс эвээш болуп турду. Ам ол ындыг. Ооң мурнунда чылдарда эң-не хөй улус баар черлерде харын ам ол Чөөн-Хөлге улустар элээн барып турган, эрткен чылын уже эвээжей берген, ооң мурнунда чылда дыка эки чоруп турган ындыг боор чорду. Ол пандемия эгелей бээрге, эң-не хөй черлер харын ам улус баар черлер, ооң мурнунда ышкаш Бел, Шилилиг, Бел, ол ынчаар аан. Ону ам улус чон билир, орук-суурун база билир, ында ам уже өөренген болур. А бо аржааннап кирери дээрге тыва чоннуң чараш чаңчылы деп чугаалаштывыс. Ам аржааннар девискээринге чаагайжыдылга ажылын чорудар болза эки деп санаар силер бе, азы черлик дыштанылга, ам бо орустап дикий туризм дээр бис, черлик дыштанылга хевээр артып калзын деп бодаар силер бе? Кандыг саналдыг силер, Мария Кыргысовна? Бистер эрткен чылын онлайн ындыг ол айтырыг, анкета, опрос кылган-дыр бис ийин. Ам аңаа чогум база харын ам чүгле бир неделя иштинде чорускан бис, оостан чүге дээрге республиканский хурал болур деп баарга, аңаа чедир ол чүвени чыыптар бис бе дээштиң, чүвелеривиске чогум хөй улус киришпээн, 356 кижи киришкен. Колдуунда харын ам ол 18 хардан өрү улустар болур ындыг, ону харыылаан улустар, ынчап кээрге 40-ден 59 ынчаар харлыг улустар хөй кезии харыылап турган. Аңаа ол айтырыгларны дыка элээн хөй айтырыглар турган. Колдуунда кымнар киржип турган дээрге, харын ам эртем-билиглиг улустар, ортумак, дээди эртемниг улустар. Ам дем бо телефон, гаджет ындыг чүвелер, ол планшет ындыг чүвелерни ажыглаар улустар киржип турган-дыр ийин. Ындыг болуп бээр. Ынчангаштың, ийе, ам элээн улуг назылыг, 60 хардан өрү улустар база шору бар, 7-5 хире процент болу берген. Шору ынчалдыр киржип турган. Ооң колдуунда хоорай чурттуг улустар, көдээн улустар база тең, почти что тең болуп турар. Ам бирээзи 57, оон бирээзи ам 40 ажыг ындыг процент. Эр херээжен дээривиске, база-ла колдуунда херээжен кижилер хөйү-биле харыылап турган. Ол улустарның ам чүнү билип алган бис оон дээрге, каш хонук дыштандыңар, 5 хонук бе, 10 хонук бе, азы оон көвей бе дээривиске, колдуунда улустар 5 хонган дыштаныышкынын көргүзүп турар. 10 хонган улустар база бар, оон көвей дээн улустар эвээш болур аан. Ында 10 хире, 5-10 хире процент аразында ынчалдыр чоруп турар болган. Ооң соонда Ам ол улустарның уруглар ап чордуңар бе дээрге, колдуунда харын ам чартыы эвес, но ынчалза-даа 10 эвээш улустар харын 47 процентинде уругларны алдывыс деп. Ам чүге алганыл дээрге, арттырар кижи тыппадывыс дээр. Ынчангаштың боттарывыс ап чордувус, боттарывыска база сагыжывыс эки деп харыылап турар. Оозу база шын. Ам ол уруглар аңаа аржаан сугну ижип, шаптанып эмненген бе дээрге, колдуунда ортумаа-биле хөй кезии анаа дыштандырып турдувус. Күзели-биле кирер уруглар киргеш, анаа ойнап, арыг агаарга мынчалдыр деп, ынча деп. Ынчалза-даа уругларны эмнеп ап турдувус дээр улустар база бар. Даже мырыңай харын бир хар үезинде уругну ап келген ол кижиниң даже мен, ой, ол кижиден харын мен ол тыттыгдырынга ону кайгааштың, чугаалаптыңарым дээш бижидип ап турган мен, чүге ынчап бардыңар дээривиске, база-ла аллергия чүү-хөө дээш-ле ынчап турар чорду. Ооң соонда ол киживистиң чемге таарышпас ындыг тургандан, бир чемден ана куза бээр, чылый бээр, ынчап баараан. Ол чүвези эртип тур, эмчип турар чорду. Ындыг чүвези ынчалап, ам канчаар берип тур силер ынча дээрге, ана бодунуң чаа-ла бичии ижиртирин ижиртип, чылыткаштың, ынчалдыр чок болза бичии шаптап ынчап тур бис. Оон ол кижиниң боду база сергек, харын амырап, негей бээр апаар чорду деп турар. Бай-Тайгада аржаан. Бай-Тайгада аржаан. Оон ам мен ам ол харын ам ол чижек кылдыр дээрге-ле чораан черни, көрген черни чугаалап турарым ол дийин. Ол тыттып көрген аржаанымга 51 харлыг херээжен кижини, эр улузунуң күдээлери бар дийин. Күдээлери ооргазынга чүктеп алгаш киирип чытканын бир хүн көрген бис аан. Ам ынчан тус-хемниң көвүрүүр элээрген болгаш, ана 300 ажыг кижи дыштанып турган үе дийин ол, ол тыттыгдыржынга өрээге. Ам палаткаларлыг турган. Ам чогум ол тыттыгдырынга улустар көңгүс эвээш, 50 шаа болур чорду, 30 шаа болур чорду, 15, оон сөөлгү бир чылда көөрүмге 15-даа кижи турду. Бистиң барган үевис ындыг боор чорду. Ол ынчан ол дыка хөй улустар турда, ам ол кижини канчап хамык хөй улустарга очурладыр боор, киирип, очуржап киирип турар. Оон ол ынчап турда, уруглары ол оң талакы ол шимчевес будун көдүргеш салгаш, ынаар ол кабинаже киирип турган. Ынчалдыр көрген бис. Оон дараазында эскербээн-даа бис, канчамаан-даа бис. Оон бир хүн олургаштың көөрүвүске, үш дугаар хонуунда көрүптеривиске, киживис оң талакы будун мынчалдыр уже боду адыра салып алган, уже күдээлери эвес, уруглары чедип алган бар чыдар. Ындыг болду. Ооң соонда улустар ам дем очередь эртериңер деп, ынчалдыр черле улустуң ындыг эки сеткили турар чүве. Ынча дээрге, чок, чок, ажырбас дээштиң, ынчалдыр ынаттырбаан, олуруп калган, очередьке кирер мен дээш ынчап кээп турган болду. Оон черле сонуургааштың уругларындан шуут айтыртындым, канчап бардың, аваңар чүү болган дээримге. Оон үезинде дем бажынче хан чүгүргештиң, ол чартыктай бээр орта, эмчиден үнген сөөлүнде шуйда уштап турар улус болду. Оон ол аржаанның суун чалап алгаштың, бажыңга анаа шаптап, баштай чылыдып алгаш, ынчалдыр шаптап, чөлеп, ол кижиниң буттарын чөлеп тургаш, ооң соонда чөлеп, ынчалдыр таарыштырып, ынчап чөлеп турувуста, оон ол ававыстың бир катап будум билип тур мен, миннип тур мен, бо чүвелер мынчап барды деп, ынча деп эгелээрге, бистер ол чүвени уламчылап, ынчалдыр бичиилеп, эмнеп-эмнеп, ам маа чедип келгеш деп, ол аржаанга ол бистиң ол көрүп турган үевисте чедип келгеш, баштай 3 хонук иштинде ол палаткага саарып турдувус дидир. Дем ооң мурнунда дем ана чиңнеп, чөлеп, ынчалдыр ваннага суп, ынчап турган болза, ам ана аржаанны, ол соок аржаанны бодун уже саарып эмнеп турдувус деп. Ындыг, ам ооң соонда ындыг чүгээр ышкаш ындыг болурга, ам дем ол күдээлери чуртталгага чедирип турган баштайгы ийи хүнде, ам ол үш дугаар хүнде мээң чугаалааным ол-дур. Уже ол чүктүг эвес мен, ажырбас дээштиң, ынчалдыр чорупкан ындыг чорду. Мен ындыг чүвени база көрдүм. Ол 51 харлыг кижи-дир. Ол улустар ам дем 12 айда болган чүвени 7 ай, 8 ай, 6 ай эрте берген шей, ынчангаш шуут аржаанда чедип келген болуп турар. Оон бир аныяк херээжен кижи ужураштым, 48 харлыг. Ол кижи, мен ону сонуургап, ол уругларны айтыртынып чугаалап турумда, оон бо аржаанга мен бодумнуң эки чемни чугаалаан, көңгүс аныяк тургаш, 40 ажыг 41 харлыг тургаштың, 40 ажыг харлыг тургаштың, хенертен чартыы арным, чартыы холдарым ана шимчевейн барган деп аан. Мына хендеринде база-ла базыхан база шындан деңеле. Оон ынчангаштың чугаам шуут чок турган деп. Ындыг чугаалап албас турдум деп. Ам ана мээң ынчан таптыг чугаалажып турар кижи. Оон канчаар дээримге, бо аржаанга кирип тургаш, бо аржаанны сыптанып тургаш, бо аржаанга тейлеп тургаш, бо аржаанны чалбарып тургаш, бажыңымга чалап тургаш, мынчалдыр болдум деп. Ынчангаштың дем чаагай чаңчыл дээр чүвези баштай келгеш-ле аржаанга ол улустар аржаан ээлеринге дээр шейган. Ол ээлерин ам ханамдыва чон ындыг чон-дур бис, көөр, көрбес кижилерлиг, ол кым кандыг чүзүн, кандыг бир чамдык улустар болза, ындыг кижи, херээжен кижи, азы эр кижи, азы ындыг чүве деп, ынча деп чугаалаар шейг. Доо ол деп-ле. Ындыг хевирлиг кылдыр-ла, ындыг чүвезин билип алган болгаш, ол черге-ле чалбарып, ол черге-ле ынчалдыр тудускан чүвезин ол кижиге чугаалаан ышкаш, ол амытанга чугаалаан ышкаш, ынчалдыр чүвелээш, шупту дөрт савалга дүрүмүн чагып, артыш, аъжын-чемин, ак аъжын-чемин делгеп, өрттедип, бараалгаткаш, ам кээп аржаанны таныжып, экилежип, ам бодунга шаптанып эмненип эгелээр. Эмненип алгаштың анаа-ла халдып чоруй барбас. Эмненип алгаш, база-ла ол аржаанның ол бажында салып каан тускай саң салыр черлерни сөөлгү үеде шупту зындак кылып каан, чамдык черлерде треножка салгаштың, ооң кырында ол бичиндиг котелок ышкаш ындыг чүвени, чалбак тавакты салгаш, аңаа ол эптиг-ле кылып каан, эптиг-ле кылып каан чонга, ийе, ам хөй эвес ынчалдыр ол саңны салыр кылдыр. Оозун албан дыка кылып турар, дыка ынча чорду, оозун чедир кылып, ынчап арага-дары ижип турар улустар. Мен черле көрбедим, ол аржаанга эвээш болгаш ындыг ыян өске чанар так кандыг боор чүве. Мен ана чораан аржаанымдан көрген чүвемни чугаалап олур мен. Дем келир турган улустар бир эвес келген болза, хөйнү чугаалай бээр турган боор. Бо сөөлгү үеде чижелээрге Каттышкан Нациялар Организациязы 14 чылдан 23 чылга чедир улусчу эмнээшкинни чарлапкан турганнар. Ынчап кээрге, элээн 130 ажыг чурттар ону хүлээп алган. Ол дээрге күрүнениң акша-төгери-биле безин ол улусчу эмнээшкинниң методтарын ажыглап, ынчалдыр болур. Но бисте ылаңгыя чоок черлерден Моолда, Кыдатта ол чыдыкка сайзыраңгай ындыг чүүлдерни кылып турар-ла болгай. Ынчангаштың ам бистер база Тывада ол улусчу центрни ажытканывыс-даа ол ындыг, и бо аржааннарда ол чүүлдерниң сагыышкынын-даа ында ынчап көрүп эгелеп турарывыс-даа ында. Мария Кыргысовна, силерниң бо медик-социал болгаш удуртулга айтырыгларының шинчилел институдунда каш ажылдакчы ажылдап турарыл, кожууннарда ындыг силерге хамаарылгалыг ындыг ажылдакчылар бар бе, кожууннардан кандыг деткимче чап турар силер? Ам дем-не чугаалап турган чүвем-дир, бир эвес делегей чергезинде мындыг бооп турар болур болза, а бистиң Россияның болгаш Тываның чазааның хоойлу, чазак органнарының база тускай доктаал-саавырлары бар. Ол дээрге чон, улусчу эмнээшкин болгаштың санатор-курорттуг эмнээшкиннерниң сайзырадылгазы деп шак ындыг хоойлулар, доктаал-саавырлар янзы-бүрү хөй-хөй бар аан. А чогум силерниң ам чеже кижилер деп турар чүвезин база харыылай кааптайн. 18 киживис, 18 киживистиң ында дөрт-беш хире кижи дем кирип ажылдаар дээр ийик бе, эртемденнер. Олар боттарының черлеринде ажылдавышаан, оон бистерге удуртулга болгаш кады ажылдарны чоргузар улустар-биле кады хаар 18 кижи болуп турар. Ам дем доктаал-саавыр. Ол доктаал-саавырларның ам эң сөөлгүзүн мен аны айтып кааптайн. Бистиң ол санатор-курорттуг ындыг черлерни сайзырадып, аңаа деңнелдиг, федералдыг деңнелде, регионалдыг деңнелде, тус черниң деңнелинде канчаар чоруп турарыл деп айтырыгларны база өөренип көрүп турар. Маңаа хамаарыштыр ындыг доктаалды база хүлээп алган бо чазак. Мында база хүлээп турган, ам сөөлгү эдилгелдизи-биле база мында ажылдап турар. Ону, хоойлуну, ол хоойлу органнар хүлээп алган, чазактан хамаарыштыр 568 деп ындыг доктаал бар. Ол доктаалда канчалдыр ол черлерни ажылдаарын, канчаар тургузарын, канчалдыр хүлээп аарын деп шак ындыг дүрүмнерлиг ындыг доктаалды хүлээп алган. Ол доктаалдарны база күүседири-биле ындыг айтыышкыннар база бар. Бо каш чылдарда кайы аржааннар, кайы черлерни канчалдыр баштай чоргузарыл деп. Ам ындыг черлерде харын ам Үш Белдир черлер, Ажыг-Суг дээн ышкаш, Чойган дээш, ол Шивилиг дээш, ол Улаатай, ол аржааннарны, чоннуң эң-не хөй барып турар аржааннарын бир дугаарында ол тус черниң болур бе азы регионалдыг болур бе деп шак мындыг чүвезин бадыктап кылыр аан. Ынчангаштың кожууннарның даргалары боттары болгаш боттарында ажылдап турар туризм болгаш культура, чамдык улустарның культура черлериниң отдел салбырларының ажылдакчылары боор чорду. Ол улустар ынчаар ажылдап турар. А дем колдуунда бистер медиктиг, ол үнүүшкүн кылып, ол фельдшерлер ажылдап турда, олардан данныйлар ап ынчаар бис. Идиглерни бербейн канчаар, кажан бир чижээлээрге, бо силерниң кожуунда шак бо чүвени мынчалдыр, мындыг чүвени мынчаар сайзырадыр-дыр, шак мынчап кээр деп, бо мындыг-мындыг институттар бар, бо мындыг-мындыг черлерде мындыг чүвени алыр-дыр дээрге, ол кожуун даргалары боттары дорт ол улустарга харылзажып кылып турар. Ындыг черлерден харын бо бай, ам бай-ла чер, Бай-Тайга, ам олар бооп турар-дыр, ынаар үнүп дооржуп, Тес-Хем, Шара-Нуур ам шимчедир деп турар. Оон ол улустар кадастровый учётка тургустунар деп шак ындыг ажылдарын база кылып чоруп турарлар. Элээн улуг ажылдар чорду. Ийе, чордунар улустар чоргузуп кыла берген, ону чыып, баштайгы базымнарын кылып эгелээр улустар базымнарын кылып чоруп турар. Ону 13 дугаар айтыышкын-биле квартал санында чазакка чыггаш, ооң ол отчёдун Москваже ол чоргузар бис, кадык камгалал яамызынче. Ол ажылдар уже чоргузунуп турар. Оон ам канчалдыр шимчээшкин чоруп тур дээрге, мен чаңгыс ана ол харыылардан чаңгыс бирден көрүп, үче тыппайн чемден чижээлээрге, харылзаа яамызы-дыр але. Ол улустар ону кайы хире чырыдып турар дугайында айыткан чүвезинде болур болза, бир дугаар кварталдың түңнелинде 11 хире шак ындыг чырыдыышкын янзы-бүрү солуннар, сеткилдерге болгаш бо радио, телевидениеге үнген деп бижип турган. Ам бо 8 айга чедир 49 деп. Ол уже шимчеп кылып, ынчалдыр көргүзүп, харын бир ана федералдыг черлерни ол бо чырыдылга, мындыг телевидение болгаштың ындыг чырыдылга черлерин-биле кады ажылдап турарын бадыткап турар, ийе, шимчеп турар болуп турар. Ам кожуун само по себе албан ажылдаар ужурлуг. А также бистиң министерстволардан база мындыг ажылдар чоргузунуп турар. Шинчилээшкинни чүгле бистиң институт эвес, шинчилээшкинни чижээлээрге дем бодус камгалал яамызы. Оларлар боттарының шинчилелин база кылып турар, ылаңгыя бо Тус-Хөл дээш, ооң ол шыгжамырын, хамык чүвезин болгаш канчалдыр чүвелерин дээш, ындыг ажылын база 21 чылдан 23 чылга чедир чоргузарының планын база салган, ону база шимчедип эгелей бергенин айтып турар. Ажыл харын ам чоргузунуп эгелей берген. Ам дем тускай список, реестр, даңзы тургузар дээштиң, ам ажылдап турарывыс ол дийин. Ам чаа аржааннар ажыттынган деп, менде ындыг, ажыттынган бе деп, менде ындыг айтырыг бар аан. Химиктиг бүдүмелдер аайы-биле Россияның минерал эм сугларының даңзызынче кирген ындыг аржааннарыңар бар бе, чаа? Ам чаа аржааннар ажыттынган дээрге, мен бодаарымга, арай эшин эвес, аржааннар бар, аржааннарны ана чаа ажыттынган эвес, чедир хынаттынган бе, чоннуң ол ажылга 200 ажыг шей аан, 200 ажының чүгле 70-и шей аан, бистер амдыызында аан 70-ин, ону 128-иниң чамдыызын кылган болуп турар шей аан. Ынчангаштың ам-даа ажылдарны чоргузар деп планнап болур. Чүгле ону кылырда дебит, ол аан шыгжамыры чүү хире хөйүл. Шынап ындыг бе деп, ол чүүлдерни чөлү ары-биле көөр аан. Ам дем радон, радиоактивтиг фонун хынап, ынчалдыр чүвелеп болур, оларны бижип ынчаар. Ам ынчангаштың ам бо аржаан ажыттынды деп ынчалдыр амдыызында чугаалавас, чогум шинчилелдерни кылып турары бо Белая Каакта бо Бии-Хемниң ол хөлүн база чаа эгелеп чыткаш, ам арай шала кагны берген, чүге дээрге ол үе таарышпайн барган. Ам ол чүвелеп бээрге, ынчан база бо мынчалдыр арга-сүмелерин көргүзе бээр. Мындыг-мындыг аржаан-дыр бо, мындыг бүдүмелдерлиг, шак мындыг улустар баар, шак мындыг улустар барбас болур ужурлуг деп, а хөй кезиинде колдуунда 14 харга чедир уругларны барбазын деп бодап турар. Ынчалдыр дүрүм ёзугаар, дүрүм ёзугаар сүмелери ындыг болур, ийе. Соок, ылаңгыя соок душтарлыг ындыг черлерни деп аан, ынчалдыр. А мен дем чугааладым чоп, даже 1 хар үелиг уругнуң ол аъш-чем чивес, удур-кустунар чүвелер ындыг болу бээрге, ада-иези шуут боттары-ла ынаар баргаш, ынчалдывыс, мынчалдывыс деп, ынчап чоруй барган. Ам октябрьда эртем-практиктиг конференция болур деп билип тур мен. Бичии кысказы-биле чугаалаптар силер, белеткел ажылы чоруп турар бе? Харын ол беш дугаар ам бо чоок-кавы регионнарның болгаш Моолдуң ол эртемденнери болгаш бо бойдустуң байлаан, недрлерин суг талазы-биле шинчилел кылыр шак ындыг эртемденнер бо-ла келгеш, киржир чорду. Бо беш дугаар эртери ол-дур ам бо октябрь айда. Аңаа харын ам чагааларның шуптузунга чорускан киржир үзелдиг кижилер база бар. Ол үеде эки болур болза, маңаа ам дорту-биле эрттирер, ам бир эвес шала ындыг апаар болур болза, ам канчаар, онлайн хевирлиг Zoom конференция эртип-даа бооп болур. Ынчалза-даа бүзүреп турар бис, олар улустар маңаа келир, чүге дээрге маңаа кажан бот-боттары-биле Zoom-дан аңгыда бот-боттары маңаа келгеш эрттирер дээрге, ол конференция, лекциялар сөөлүнде бот-боттары чугаалашкаш, база элээн хөй ажылдарны кылып, дугуржулгаларны солчуп, ынчалдыр ажылды чоргуза бээр. Ынчангаштың ону эрттирер деп ам кызып, манап, белеткенип турар бис. Мария Кыргысовна, бөгүн киржип чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирдим, ужуражылгавыс дыка солун болду. Ам бо пандемия аарыы эрте-ле бээр болза, эрте бээрин ам черле идегээр-ле ыйнаан бис. Келир чылын катап чаа аржааннар сезону ажыттынып кээр деп идегээр кижи-дир мен. Силерге ажыл-ижиңерге чедиишкиннерни күзедим. Практиктиг конференцияңар ам онлайн эвес, а мындыг ужуражылга хевирге эртерин күзедим. Ындыг-ла болзун, чаа, ону хүлээп ап тур мен, өөрүшкү-биле бисти чалааныңар дээш база четтирдивис. А чонга күзээрим болур болза, бо кончуг хамчыктыг аарыгларны тайып-ла дүшсүн, дүрген-не чорузун. А кадыкшылды күзээр-дир мен, аржаан сугларны ажыглаарының чаңчылын хумагалап, оларны камнап, орук-суурну экижидерин болгаш ооң ында чыглы берген боктарны үндүрер, кымнарын үндүрер, канчаар үндүрер, канчаар ажыглаар деп ажылдарны база чогум амдан кылып эгелей берген. Аржааннар неделязы деп дарганың чонга дем айыткалы бар болчук, посланиезинде ында база көрдүнген турган. Ол чүвелер арай харын ам бо чылын бо байдал-биле шала ынчаар эрткен, ындыг-даа болза, кожуун бүрүзүнде ол чүвелерни кылып чоргузуп турар. Четтирдим, Мария Кыргысовна. Хүндүлүг көрүкчүлеривис, бо Шинчилел институдунуң ажылдакчызының йөрээли доктаалы турзун, силерге кичээнгейиңер дээш улуу-биле четтирдим, байырлыг.